Ebara baba, ebara mama, ebaranga la sokusi apusundu ndalichi akuta sanguchi yanga chinda pwiso itenenala nzuni gango a sanguni na molongoni. Ungo chala aeke gbani so ala londo chi debayanga chala na bikwa ukuso on so ala kisara a kusala na yachi a kete kodo na legechi a njia. Matanga ni a tambula na gbelechi beso a batenechi fangongbanga Dr. Arnaud Dubaï Abazen Zeli Yassifet aike munai asangokwe nanduni. Ala so eke aprefenga na sous-préfet kozo nisi yala mumbata chikusala chala halimbi ala deba yanga chala na gbechin banga chi leta debango yanga ti ala so eke aprefenga na sous-préfet so aike kozo ni na kodo ti be Afrika na fanga yengo da na salangu kusala chala na tale geni na dawati zapanga na dawati azu umbata on balemba sambala tonga so na poponi benga sa eke bate na chi ya chi kodo Bruno Yakmande ngana député Jean Sosten Dengbe si a deba yanga sala ati sala kusala su fomu sartertu mona ketene ipifu ni tertu kwena kwani tant position yinga kwani ila mubandi la sumbi prêter serment les gars ko tumatu en qualité préfet hors hiérarchie ceci tena ndikena yati dani bi yinga kwani idwati sa legi kwani les gars ko pontiso biati ko asara nila la sur na legiti a réforme d'ende so igani ndo twatili yana nduzu ambira kuma mwamlenge tikoro so la prêter serment na yati corps so era tene corps préfectoral nila munda na la tibo kwa nini munda na la titene ala relever so era tene kita définir tikoro tikoro na tini na ya monte koloni mingi makegina legiti kwati mati développement tikoro akegina legiti kwa surnenge tikoro akokwa dati sandal tikoro kusara ngia me kusara nene alege di kusara so abaka na lite procureur voilà commissaire du gouvernement afin de lege di kusara qui il dit c'est lui il dit c'est lui on a pas il dit c'est lui dit qu'on a au dit tout quoi tout peuple donc on voit bien dans le dans la pas dans la dans la pas dans on a acheté le film qui tenait vraiment c'est à moi ça du quand même tout le monde dit c'est à la base à minga mingi c'est ma quoi pour ça ici à de mondial à l'état c'est le débat et mon état mon tout ça là on va convaincre tout le monde c'est du pas de dire que on va nous n'amener ce sur le micro ça pas na yeti fanga la so lungo cha kota zo mingi so na poponi ben biasa ke ba tenti fanga nganga Arnaud Dubaï Abazensi a kokapa na yati matanga so ngana pekochi sorongo ala na mbatachi kusala ndendende na ndokwaso batenechi dengo buze eke bigisi ala debayanga chala chisara kusala chala njoni matangani atambula na kota da fangongbanga chi bongi na gbelechi otamokunzi chi fangongbanga mbiechi tene otamokunzi so lueke wa fangongbanga alamine okosha obed koyamele ndalichi asango Ungotala asi balako na use tongasu kwegi ala su a saka kusala chilita si ala mu si muna ala fini patati kusala na lege chisuga baluse na uku 0 baluse 0 balumene na gumbaya nga na baluse na uku 0 bale mbasambala na oko ti nze ti marsusu a on debango yanga ti ala ti la susu amuligi na ala ti tene ala mumbata ti kusala ti ala singa ala limbi ti pe antia ti kusala ni na pikoti debango yanga ti ala su duso lueke mokonzi ti sarawisi ti administratif ndana logistique aike fana i pipetilo mama tene so fade procureur a dit qu'on est en bêtise so afa pour ça la tie on a awa bangondo bemengondo na doti dengo bouger ti du si tabetazo ti sara ti kirikira pe mais il doit ti maintenant to on a isaranzoni fade nzia aussi ak bataille mais to on a isaranzoni pe fade nzia ak pika kateti aussi mama teneso ni batana ti teneso fade procureur a dit qu'on fade ni na doti
ndali chisepilango matanga chi a babaso aikega na lango balako na uku chinzesu aikeda beni kapa chi kusala a bagigi na bikwa ukuso na lando chi Barthelemy Buganda na ndo mamatenesu a tene place chi baba na yachi sewa eke wara sanguku na nduni gina yachi asangusu ilekere gereti kusala so ndali chi kota kusala so a baba akisa na yachi sewa nila iti bikongo na ndo cha baba si ye kiala wala si neala manga chi kutala so ala kisa na ya si sewa ake kota ye mingi ti mu mamboko na wali chala ti bata amulenge ti tene amulenge akono si alanga kwe amu anko kusala ti sala na ya si sewa chalanga iba depuis la ikisa kusala na ndo chi matanga ti a baba na cha mama me mingi ni matanga cha mamala akebagigi bangazi sotonga na ito kwa ambeti ti bozongi nzani ti tene a partenaire ti aider ti te isa matanga ni e wara kiringo tene cha lape ni la si alaba matanga ti baba isa ga na gbemingo me ti laso iwara mungo mamboko ti gouvernement ti kodro ti ni la amulege na ti tene ti sa baba ichisa a zuchachi vakati titene inala epika patra nandochi kusala so baba kisara na yati sewa taso bite padanga de munju poto kozo titene isala fête de père là ando so imagini na beti sango mais titene matérialisé tantôt si laso ministre ti genre aga invita baba titene la ga matene baba là que gondati sewa na mungo wangu namnenge tida manambeti na mungo wangu ta namnenge tida bobe gigiso il faut donc boudin gangu au devant donc baba d'après maman d'après en tout cas mamnenge ni tombo gaida baba doit être responsable parce que le faut ça dans les amnenge da beaucoup tamnenge le Kenya manango tembe mlinge le bani gongo na tete mlinga so aki mama ko occupé papa il fallait où c'est quoi bumbi c'est pas so à la suivre mlinge ti ala ti ke ki mlinge ki la batala ndali chikapa chi kota lango chi mungo mene so aike sepela ni na lango balako na osho chinzeso ndokwa tiseni aleke na bikwa osusio na alliance française mbeni patara a kusalani a tambula na gbelechi wanganga Jean-Baptiste Madunji ezilege na la sitene ala waka asango nanduni l'asso est organisé mission sont organisé conférence débat nandoji soit hier atene mungo mene ba meneso ake yiswa ke changer ni kapet mingi ni naisha dangangati akita foroto ala sosie ala gana ko belati ti de so se menese la unzi mingi ni akwara kwa ndati so a meneti na amuna la ida ba na kete foroto to al sar ko belati de sur le ninga mingi na kodro ko belati ngungu ti de so se a policier aza mona ci territoire so agwe abuba a détruire yati meneti so yato globe rouge parce que globe rouge là c'est akumo pupu si ak ganani ci meneti zo ngana dunia to na globe rouge ak dapape mozo ngana dunia pape donc so ak très important la inga to paludisme ak mbene ko belaso abi palingi na kodrochi donc tu so la inga na chef dans ngatier mo gona consultation premier cours de consultation ak tentu ko belachide mingi la société pour mingi na kubela chez ça akia forte ça qui na bisingu na mama tingo donc akindal ni la c'est na legiti bangondo ti gati kodro na legiti vision sur le zana city tena il sarasi zokwe avoir accès na soins de qualité dans ngati zokwe avoir si mais na yati akpale ci kubela c'est wara teneti kubela cité ak nalini donc ni la c'est organisé conférence de débat sur la occasion de journée mondiale qui est donatissant qui est impliqué à autorité à partir à la société civile à force de défense à mer à chez groupe qui tenait il tenait son ayati métier là à qui a la lassi à ligne qui tenait à gona teneni na été kodro qui tenait
i wara gbati azo susi ayida chitene aga amumene chela chitene asofiniti a foroto so ala ku prominga bila chite na mamwachigo nga bumbi ti fafika aleke na bikwa ukuso na dachiloso eke na yachi vakati kastom beni kota pikango patara na ndo pialo ti PND so eke plan national ti développement sanguna ndoni na yanga ti junior maliavo ata pikango patara na ndo ti buku ti maingo so nduru erini eke PND aganduru ungo tamena wali mbango tunga so akina yadi bumbi ti awali so akisara anzene buzeti na kodrose siti be Afrika so ereni fafika aduti fadina yati kapati manango ye so amulege na ala titene alinga yembumbu na ndoti PND nga tunga na nye si zo alimbi ti inga a piano so PND akemu daliti maingo kodose seti be Afrika nga titene amulege na awali sokwe akisara anzene kusala titene ala mai ala gonadawa lo solo fafade na awali lo gona mingi pengbango so ngangati so a mandango na gonzoni nga lo fatilo lo tene lo zabeti lo nandoti awali so titene ala sara si kodose seti be Afrika amai agonadawa so a permettre na awali so que natif Afrika titene ala yinga a opportunité soit la petite wara na yati PND so et à permettre na la aussi tu na la quoi à la yor moboko sala nati gongo so qui gouina décision la vision du chef d'état comment le doit se faire sortir c'est en situation là à la quoi la que participer et ça que zone nati beaucoup so avec fana la comment la peut utiliser yeso ton la wara par exemple financement le financement comment la peut utiliser ni tenait à ça yeso la yeso tenait à ça rangwa tiko ça yeso ndo kuna mbage tawa lisi bumbi fafeka avec titene ilondo tonga na maboko ko tisa kwa ngati kodro il faut avoir fafeka inga que à la quoi la place la qui la petite participer la vision ti biasi kodro ti yo kodro ti na nduzo bien titene ibum maboko timba et que ilondo tonga wali ya kwa ngati RCA titene faire avancer kodro ti mbene so bumbi fafeka abagigi luke sara kweti tene awali amai agonadawa ndanila luke leke agbata mena kapati mandangoye so amulege na awali so ayinga yembwimbwi ala so ala ngbati mandayeni titene ala yinga yeni zoni si ala kpengba ala gonadawa tungana ambata la awali tikodro wande ko jetu undina sanguni ifangana la so mbeni kapati kusala abagigi na bikwa ukuso a on na danganga chi sete juju ndali chi a tunganga na a sungo ndochi maboko chi azo sanguna ndoni na yanga chi divine kekese Altinzo ni seni chi azo chi bavaka use chi bongi mbimbili azo chi vakati yapele komunita di santa egidio azana sisimbeni kapati tungati amolengenga so alondo na ngu para asina ngu use ana chi tene a wali so kwa ikinango alimbi chi gwena yeso aginya tene consultation prénatale gisenge na yati clinique chi dream beni akoti a agent mobilisateur chi clinique dream a fatilo ndati nzoni chi tungaso e kusala chi ya kesosi kesala kusala na terecha melenge a quartier appelé na yati deuxième arrondissement et kusala chi baka tambla nchoni tenchi ya baba inga a baba parent a inga importance wala nchoni chi vacciner ngamenga cha la pe et na legi so si ke tambla porte yanga da e ke fana baba na mama legi so si mengi adululu dati wara tunga et na legi chi so i convaincre ala wala itala tenala ida na la accepter wala la ida na yeso isara na la so ba mingi cha mengi wara tunga so na vakati appelé na yati deuxième arrondissement unda se unda na baba na mama aketi zilege yamba na menge chala tita wara tunga so même si ake na campagne du vaccin mais ala envisager si tene ala si na ya centre de santé wala na ya ndokwa so si ake sa kusala diseni si kati mutunga na menge tenchi baka a kobela ke mingi so si ake contre menge a kobela cha de a kobela cha amene chita fièvre jaune rougeole ça ke nuire na menge iba aussi ako bela pupa ke ya mingi so si asasi amenga ki wara kwa dai unda na baba na mama sa ki nduru wala ke ana ke yongoro titene ala batene chi mungo tunga na mingi to echi yeso ke ngangu mingi na ibaso kapaso
azala sisi abatene ti tonga so ayeke mwande pasa na ala so ayesala kusala na ya ti clinique ti dream ti gue danada ti rokoto amolenge nga na awali so kue ayeke na ngo tënë ti tonga so iba so akota sango ti yanga ti ndapue so ahunja wena ndo dali mo ti be afrika si tene singila na ala soko si adu ti kpo ndali ti asango ni i sombelanga na ala njoni ungo tere